Muy buenas noches, mi nombre es Jonathan Correa Ladino, soy estudiante de Ingeniería Ambiental de la Universidad Nacional Abierta y a Distancia. En estos momentos estoy haciendo el curso de Ética Ambiental. Básicamente estamos en la unidad 2, fase 4, la cual abarca el tema de la ética y otros animales. Como principio es importante saber qué es un animal. Sabemos que un animal es un ser vivo que tiene características, que tiene funciones, que puede sentir, que también tiene una forma de vivir distinta a nosotros. Algunos se adaptan a nosotros, como son las mascotas, otros viven en un mundo salvaje, otros los utilizamos como alimento primordial, otros son utilizados como fuente de recreación. Entonces, digamos como que tienen una cantidad de características y también de diferencias, los cuales nosotros de pronto no estamos muy acoplados a algunos porque no tenemos, digamos como que la forma de experimentar tanto con ellos. Entonces, digamos, para este trabajo, que es la ética y los otros valores, mmm, fundamentalmente se trabajó frente a cómo es, valga la redundancia, la ética y frente a lo que pensamos sobre ellos, cómo se maneja ese espacio, cómo se forma, digamos, como ese lazo entre ellos y nosotros, cómo los cuidamos, cómo dependemos de ellos, cómo dependen ellos de nosotros, qué tanto respetamos su hábitat, qué tanto respetamos su libertad, qué justicia tenemos con ellos. Entonces pienso que a veces nos salimos un poco de lo que podemos ver con ellos o lo que podemos realizar y tenemos como que decir que no nos portamos de todo bien con ellos porque mmm, a veces maltratamos muchísimo, a veces los utilizamos de una mala forma, entonces queda ahí donde uno dice verdaderamente qué hacemos como humanos para cuidar, digamos, como a estos seres vivos que, como lo decía anteriormente, tienen un propósito en el mundo y a veces no lo sabemos o a veces no nos importa y pensamos más en un bienestar económico o de diversión que en ellos mismos. Para este trabajo me tocó trabajar con el perro, con el caballo, con el salmón, con los pollos, con los pumas, con los elefantes, saber cuál era su tipo de libertad, cuál era su justicia, el respeto que tenemos por ellos. Eh, es importante saber este tipo de cosas porque muchas veces nosotros ni siquiera sabemos qué sucede. Como lo decía principalmente anteriormente, perdón, tenemos algo muy importante y es sabemos de lo que tenemos en estos momentos, que son las mascotas o lo que cotidianamente podemos ver, pero nunca pensamos como en qué derecho tiene un elefante o qué derecho tiene un puma, cuál es su libertad, cuál es el respeto que debemos de tener por ellos. Entonces uno averiguando, indagando, se da cuenta de que es un ser vivo igual que los demás y que necesitan el respeto, tanto como queremos un perro, como queremos un gato, creo que también es lo mismo. Obviamente son animales salvajes que no se les puede dar afecto de la manera como uno le da a un perro o a un gato, pero sí creo que el respeto viene más cuando uno eh, cuida su hábitat, no destruye, digamos, sus lugares donde están. Sabemos que necesitamos también de ellos, que no todos pues son eh, que, que hacen parte, digamos, como de nuestra alimentación primordial, pero que uno de los puntos mayormente es poder cuidarlos y respetar, digamos, lo que son, porque son seres vivos y siempre pues como acoplarnos a mantener siempre unidos y tratar de nunca acabar con lo que ellos son.
Entonces, pues es como la reflexión y lo que uno entiende con este trabajo. Agradezco mucho la atención y bueno, que estén muy bien. Gracias.